Dini endur kita semak, enti kita enda ngelala bala ketuai dia, enti kita enda ngelala sapa orang ti dia, ngelawa ngagai opis kitai ya, telefon tauka betanya ngagai opis gerija kitai ya. Nyadi awakka kitai terus ngambi bagi ya ba house group ya ba pelayanan house group kitai. Okay, nya nengah house group. Nyadi ba pelayanan bukai, awakka kitai terus meransang indah semua bala ketuai-ketuai pelayanan awakka iya nya mega iya terus nyadika jari kaki, nyadika jentera ngagai tubuh Kristus ti bisi nengah CBC, iya nengah gerija kitai. Okay, nya berita kitai pagi tu. Nyadi enggau tu sekali baru ngelaluka semua bala kitai ya awakka kitai ngasaika ba endur tu kitai di dalam hadirat Tuhan, di dalam mulia Tuhan lalu kekudusan Tuhan bisi ba endur tu. Amen. Enggau tu aku ngangkatka kitai, kitai deka ngambi awak kitai terus besampi datai ngagai Tuhan ya secara peribadi, secara gerija kitai. Kitai pechaya munyi ku aku tadi, Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai. Ya, Roh Kudus Tuhan rindu, kuasa Tuhan ingin ke setiap iku kitai ti datai ti aus ngagai Iya. Ya, aram kitai datai ngagai Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Apai ti badas, kami meri puji, kami meri mulia basa ngagai nama Nuan. Indah pagi tu Tuhan Jesus, kami chukup iya beterima kasih ngagai Nuan. Laban Nuan sekali baru Tuhan udah ngayanka pengerindu Nuan ngagai kami. Udah madahka pengasih Nuan ti chukup besai ngagai kami sampaika kami ulih bediri ba mua Nuan pagi tu Tuhan. Nya ketegal pengasih Nuan, nya ketegal pengerindu Nuan ke kami. Nya alai Apai kami terus nyerahka pengidup kami. O nyerahka ati kami pagi tu ngagai jari Nuan. Awakka endur Roh Kudus Nuan bekereja, endur Roh Kudus Nuan beoperasi ba pengidup kami. Awakka Tuhan nama utai ti dikinginka Nuan dalam setiap pengidup kami Tuhan, indah dalam setiap keperluan kami nitihka pengingin ati Nuan Tuhan Jesus. Nuan bekereja nitihka peneka Nuan. Indah pagi tu Tuhan, awakka kami ulih ngasaika hadirat Nuan ti kudus ba endur tu. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Di dalam nama Jesus kami angkat, kami kering. Oh kami dipulihkan. Iya ti oh ngasaika uh, pergumulan dalam pengidup kami. Awakka oh Tuhan ti ngambi iya ari kami. Awakka kami bisi kebebasan, awakka kami oh ulih terus merening ngagai Tuhan ti nyadi kepun dalam setiap pengidup kami. Apai awakka nama Nuan Tuhan terus dimuliaka ba gempuru kami pagi tu. Ari pun sampai ke penemu iya lagi, kami pechaya kuasa Tuhan, mulia Tuhan terus nyata nyadi ba endur tu. Setiap iku kami nadai dikelawangka, diurapi, diurapan ulih kuasa Nuan. Darah Nuan Tuhan malut kami, darah Nuan Tuhan nuchi meresi setiap pengidup kami. Tuhan, mulia, mulia meh nama Nuan. Semina di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Amen, amen. Haleluya. Selamat pagi semua. Nama berita mana? Yes. Haleluya. Aram kita muji Tuhan. Haleluya. Amen. Haleluya. Naka. Muji dia. Haleluya. Enda ulih kira. Aku enda ulih malas pengerindu Tuhan. Oh, besai kuasa ya. Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa. Nuan ti merintah kami, lalu kami diau dalam perintah Nuan. Awakka kami terus taat dan setia ngagai Nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Jesus Kristus Tuhan. Haleluya. Haleluya Bapa terima kasih Tuhan. Ku pandang kemuliaan-Mu Imam besar maha agung Kaulah pemilik hidupku Yesus Kristus Tuhan Yesus. Sujud di depan takhtamu Taklukkan seluruh hidupku Dalam tanganmu penebus Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Engkau Tuhan ku tinggikan, yang bangkit dan menang, Yesus Kristus Tuhan, Raja mulia dan luhur, berkorban bagiku. Selamatkan jiwaku. Oh, mari kita sujud di depan tahtanya. Haleluya. Sujud di depan takhta. Kami sujud di depan tahtamu ya Bapa. Oh, haleluya. Taklukkan seluruh hidupku dalam tanganmu penebus, Yesus Kristus Tuhan. Haleluya. Tiada satu pun yang luput dari Jiwa Jiwa kami memujamu ya Tuhan. Menyembahmu Sang Raja Yesus Kristus Tuhan. Yang kau sempurna kuasa. Aku percaya, maka jiwaku memujimu. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh, terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Hey. Jiwaku memuji menyembahmu. Ku angkat tanganku menyembahmu. Oh, memujimu. Engkau yang kudus. Oh, oh. Hanya Engkau yang layak Tuhan. Hanya Engkau yang layak. Haleluya. Saat kami memuji menyembahmu ya Tuhan, Rohmu bekerja. Terima kasih Tuhan. Haleluya Bapa terpuji. Ya Tuhan. Dipuji, disembah, Ya Tuhan. Kau layak bertahta Hanya Engkau yang layak. dulu sekarang Hanya Engkau yang layak. Raja atas segala raja, Namamu Raja termulia. Hanya Engkau yang layak Tuhan. Tiada terkatakan. Layak dipuji, disembah. Kau layak bertahta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji, disembah. besai. Nama nuan nadai bandingan iya, nama nuan nadai tandingan iya. Nuan iya ti patut dipuji. Nuan iya patut disembah. Nuan iya ti patut diketinggika. Nuan layak Tuhan, nuan layak. Nuan nang patut Tuhan, nuan nang patut. Patut nerima semua puji. Basa, mulia, nanggi nuan siku aja. Haleluya. Kebesai ke nama Tuhan. Ketinggi ke nama iya siku aja. Amen. Tepik jari ngagai Raja kitai. Oh, haleluya. Raja ari atas segala raja. Amen. Amen. Haleluya. Aram kita duduk ke dalam pun. Amen. Thank you. Tuhan manah enggau kitai. Amen. Padah ngurus pihak Tuhan kita cukup balap badas. Ya. Indah lebuh ka indah nanya lebuh kita bertanya ba ngagai kesaksian pangan diri kita meda lalu kita ulih ninga pemanah pemanah pengasih Tuhan enggau kitai. Enggau tu kitai ngelaluka anak-anak kitai datai ke mua. Amen. Anak kitai ke datai ngagai uh, Children Church. Ya, begulai enggau cikgu-cikgu sida ya. Amen. Okey, bala anak datai ke mua. Amen. Okey, ngelalu ke bala anak. Okey, ni kau dah tu lagi ya. Okey. Okey, ya. Kita besampi awak ke Tuhan berkat semua bala anak kita. Eh. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke bala anak-anak kami Tuhan. Terima kasih ke tiap ikut sida ya. Oh, ti amat baka tanah tanah ti ami ati sida ya. Lebuh benih ditabul, benih nya tak tumbuh. Tumbuh enggau badas, tumbuh enggau manah. Tumbuh enggau nitih ke peneka Tuhan iya. Bekenya mega ati anak kami Tuhan. Ati anak kami lebuh leka jaku ditabur, leka jaku ditanam, leka jaku nya tumbuh ba pengidup sida iya. Lalu mansutka buah nitih ke peneka nuan Tuhan. Berekat mega bala cikgu-cikgu sida iya, pengajau sida iya. Awak ke tiap igi leka jaku nya. Leka leka jaku nya nyadika buah penemu dalam ditanam tumbuh ba bala anak kami. Lalu anak kami amat chukup diberekat enggau pengasih ti datai ari nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Aram kitai angkat sekali da. Lebuh kitai angkat kitai deka nyediaka ati kitai deka ngenjukka piring pemeri kitai. Ka kitai ka ngenjukka pemeri pemeri kitai ngagai raja kitai. Kitai deka ngenjuk piring ti pemadu badas ti diberi kitai ngagai Tuhan kitai. Haleluya. Awak ke ati kitai ati ti amat-amat penuh tebuka. Nyebut, Tuhan aku ngenjuk ke piring ngagai nuan lalu piring nya piring ti bebau rengut. Tuhan Jesus udah tu kami ngenjuk ke piring pemeri ngagai nuan. Sampai kami nuan merekat tiap-tiap iku bala ti ngenjuk ke piring pemeri nya Tuhan. Awak ke piring pemeri nya bertambah berlipat ganda. Kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan. Berekat tiap iku kami ti ngenjuk ke piring pemeri tu Tuhan. Jaku nuan madah, nuan rindu orang ti meri enggau ati ti gaga, lalu nuan deka merekat sida iya belipat ganda. Dalam nama Jesus. Amen. Pencipta. udah nyambut piring ti dinjuak ke kami piring pemeri tu Tuhan. Oh nuan layak Tuhan Jesus. Lalu piring nyadi piring ti bebau bebau rengut. Iya ti datai ari ati ti chukup balat tulus ikhlas ngenjuak ke nya ngagai nuan lalu nuan merekat iya belipat ganda apai. Jesus terima kasih. Kami meri puji, kami meri basa, kami meri mulia semina ngagai nuan siku aja. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Aram kita belak duduk. Haleluya. Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Amen. Tuhan kita cukup bala badas ya. Amen. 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 Ya. Sawadika. Okay, aku baru datai hari Thailand demalam, okay. So terima kasih besampi ke aku. Nya kebuah nyebut sawadikap ngagai pagi bala pagi tu. Okay, lalu uh, Tuhan cukup manah. Amen, cukup manah lalu uh, bisi peluang bekunsi keleka jaku Tuhan enggau semua bala ti bela datai. Okay, hari mayuh mayuh nal kali tu hari menua. Okay, pelaba aku bisi 10 11 siti menua. Okay, uh, ngenatai ke derempu lalu uh, uh, bala sida ti uh, Nama nya ya senior dalam pelayanan mega bisi lalu biak mega sida ti biak agi mega bisi enggau lalu chukup rindu ninga kesaksian pengawa ti dikereja Tuhan ba pengidup tiap-tiap iku bala lalu utai ti badas. Sekali ida terima kasih besampi ke aku lalu pia mega bisi peluang baka ke dikongsi ke aku sehari nya Sharing nengah televisyen orang Norway ok lalu di broadcast sida iya dedin di rakam sida iya ba menua Thailand tang menua nyin ke ninga iya dah ok ukai ukai siku ku aja berapa iku bala kami sebuat lalu uhh nyangka jemah ila kini uhh enti bisi peluang aku ka ngangau ke siku ari raban nama iya uhh Doktor Paul Ai ok laban iya bisi bulan Julai bisi ngagai Sendakan. Okay, bakih tu selalu ngagai ngagai menua kita tu iya ari Vietnam. Okay, tang uh, ketegal pengawa iya diatu iya enda ulih tama Vietnam agi lalu orang nyadi orang Amerika. Okay, lalu bakih tu iya uh, nyau dikesemak ke kita baka banang Cina kelia. Okay, kelia sebedau iya bertobat. Lalu Ko iya madah, Tuhan ti Tuhan. Okey, Petara iya lah. Petara ti di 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 dikarap ke iya ti mantu ti nulung iya. Sebut iya beratus, seratus lebih iku. Asi mayuh amai ke nya dah. Ya. Tang sekali lebuh penginjil datai, penginjil datai preaching ba menua sida iya, iya ngangau ke mula iya ku iya bepuluh aja deka ngau ke iya. Okey, sepuluh iku Agi gaya anak alah jamah jamah orang nya ku nuka iya. Udah nya kangau ke nu bepuluh, udah nya dikangau ke magang nu beratus nya kangau. Allah meh Petara aku nya kasa Tuhan Jesus ku iya. Amen. Lalu ti ngujung ke iya, okay, ngujung ke iya nyerah ke pengidup diri empu ngagai Tuhan Jesus. Lalu bepun ari nya iya dikena Tuhan enggau chukup luar biasa ngagai menoa mayuh menua Ba dunya tu iya iya nama nya ngaga ngaga gempuru ya ngaga gempuru besai lalu utai ti luar biasa mayuh enda indah menua kitai Malaysia tu lebih agi Semenanjung okey uhh ba bulan Senakan bulan Senakan bulan tujuh tu ngagai Senakan ngagai uhh ngagai Anglican Church ba Senakan din lalu utai ti luar biasa nyadi nengah Menyadi tu lalu mayuh mega pelayanan bala bukai. So sekali da terima kasih lalu pagi tu menyadi kitai Pastor Philip preaching ngagai kitai pagi tu enggau ruang enggau peluang tu ngangau ke menyadi kitai lalu all to you pastor. Terima kasih pastor. Jadi aram kita besampi dulu. Au. Yes, hallelujah. Allah Taala Apai kami di serega, pagi tu kami datai sekali agi ngagai Nuan. Kami ngelalu ke penatai Roh Kudus Nuan di tengah kami menuhka setiap iku kami. Bejaku, berandau, lalu nerangka semua reti leka jaku Nuan ba pegi ti patut ditemu kami pagi tu. Tuhan terima kasih lalai kami di belakang salib Nuan. Tang mulia Tuhan aja ti dipeda, diayan, lalu diasaika genap iku kami ti nerima jaku Nuan. Kami pechaya Tuhan, lebuh jaku Nuan ditibar, kejajih nyadi. Lebuh jaku Nuan didinga lalu kami respon lalu arap, O Tuhan, utai ti besai disediaka Nuan ba pengidup kami. Jaku Nuan nya pengidup. Jaku Nuan nya pengerai. Jaku Nuan nya pemenang. Jaku Nuan nya mai kami ngelala sapa Jesus ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kitai semua da besampi. Saya nyebut Amen. Okay, selamat bertemu baru. Ah, terima selamat pulai pastor. Okey. Jadi pagi tu aku deka mai kitai nyambung uh, utai ku dah diajar aku bulan satu nya kemari nya pasal penghidup Peter ya lalu aku nyambung nya ke, ke dalam agi tang lebuh Lama aku nyendia ke tu. Tang pagi tadi lebuh besampi angkat dia jaku Tuhan tu datai. Aku enda nemu baka ni nerang ke legi. Tang au selalu didinga kitai au John 3:16 ya terlalu kecil nak nego nya lagi. John 3:16 kitai nemu nibuh aku nerang ati kitai kitai nyadi orang Kristian tu tadi uhh gerinti kitai nemu jaku nya au. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya nya alai iya ngajung anak tunggal iya Jesus Kristus mati ke dunya datai ke dunya tu ala ke genap iku kitai tu enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Ba jaku bahasa Indonesia uhh supaya kita tidak binasa tetapi beroleh hidup yang kekal. Okay. Ba English iya bejaku eternal life tauka eternity, kekal selama-lamanya, nadai pengujung, nadai pun. Okey. Dia aku berunding pagi tu baka ni ke nerang jalai aku tu. Okey. Nyadi Allah Taala balat rindu ke genap iku kitai. Amen. Lalu sanggup iya meri anak iya siku aja Jesus Kristus datai ke dunya tu lalu mati ketegal dosa kitai, mati ketegal pengidup kitai lak ke nebus pengidup kitai ke bedosa tu lalu iya ngasuh kitai tu bulih pengidup ti meruan. Jaku Iban nya meruan lah. Tang jaku Indonesia nya tajam agi enggau English nya kekal. Nadai pengujung. Nyadi lebuh ke meding kitai meda ba Mazmur 90 ayat 10, pengidup kitai ba dunya tu iya nya 70 taun. Enti kitai diberi bonus 80 taun. Dalam pengelama kitai ngereja pengawa atau kitai ngiga juluk ati kitai, kitai ngulihka utai ke dikinginka kitai semina 70 taun tauka 80 taun lebuh umur kitai nya tadi dikangauka Tuhan. Jadi lebuh oh ko aku sport dapat tarik aku sport. Jadi lebuh kita minta John 3:16 tu tadi. Allah Taala tetai ke dunia tu nengah Jesus Kristus meri anak tunggal iya mati ngagai genap iku kitai iya idup angkat idup baru lalu lak ke genap iku kitai ke arap ko iya bulih pengidup ti meruan. Lebuh ke mandingka pengidup kitai tu tadi ba dunya tu, utai ke dikereja kitai baka pagi tu kitai datai besembiang. Pengelama kitai ngereja nya, bisi nya tumu agi, bisi nya Tuhan ngeletak dalam Mazmur 90 ayat 10 nya tadi 70 taun, ti bisi diberi bonus 80 taun, ti bisi agi 90 taun, 100 taun, 100 lebih 20 taun kini ya baka Moses ya. Tapi ku iya madah lebuh umur kita nya panjai, iya deka nyadika tauka limpas ari utai ke diberi Tuhan, iya nyadika penusah ngagai pengidup kita laban kita nyu lemi enda ulih ngereja utai nya agi. Ya. Nyadi, Lebuh aku meda dia aku lalu manding ke utai ke diajar aku minggu uh, bulan kemari ngagai pengidup Peter. Ya. Ba pengidup Petrus, Peter tu tadi. Ti kita meda utai ke diajar aku hari minggu kemari, satu, ia betemu Tuhan Jesus atas perau ba, ba tasik. Lalu ia ngasai ke diri lebuh ia semak ngagai Tuhan, ia ngasai ke berdosa. Lalu dia aku lalu mai kita ngagai John 21. Tahu? Ba John 21 tu tadi, ah, dia bau. Erti tadi Jesus sudah diangkat ke hidup baru. Ia sudah mati pakai regang. Lalu hari ketiga ia angkat hidup baru. Lalu dua kali udah ngayan ke diri empu ia ngagai semua bala murid dia. Lalu ketiga ia ngayan ke diri ngagai tujuh ikung murid dia termasuk Simon Peter. Ingat, Simon Peter betemu enggau Jesus atas perau. Jesus datai ngayan ke diri. Ya, ngagai sida ya. Lalu dia meh nerima Tuhan Jesus. Ya. Lalu ba ayat John 21 tu mega nyau ngingat ke Peter tu lebuh ya lebuh Jesus sudah diangkat ke hidup baru, uh, nyu nadai begulai enggau sida ya agi ati ya tusah, ya kecewa, nadai tuju agi kehidupan ngelama tu ya nyadi orang ti nitih ke Tuhan Jesus sema amai. Nama utai dipeda digaga Tuhan Jesus, kerja ajih ke digaga Tuhan Jesus, ya bisi ba perau, ya bisi lebuh meda Jesus nya bekantu, lalu ya terjun labuh ke air angkat di hidup baru. Ya, hidup baru kan bukan lemas, lah lemas. Ya lemas, nyeka lemas nak diangkat ke baru. Ya mega meda Jesus ngaga kerja ajih meri orang makai 5000 iku orang. Peter. Iya mega dibai Jesus niki ngagai bukit. Iya suah besampi nyendiaka diri nama utai ti ka nyadi. Iya tinduk. Iya lemi tulang, iya lelak. Iya mega meda Jesus ti tadi penuh enggau mulia. Ya. Tang leb, iya meda, iya semak amat bejalai ke Tuhan Jesus. Lalu datai ba siti tahap ba John 21 tu tadi. Lebuh kita meda nya, ya, ayat 1 ngagai ayat 14. Aku nak maca nya, kita maca aja. Ya, aku nerangka iya. Dia Simon Peter tu lalu bejaku, Aku deka berikan baru, ku iya. Ngelama tu, iya tu orang berikan, anak orang berikan, ngereja pengawa berikan, tang datai ba siti tu, ayat 21, John 21 tu. Ayat ketiga, Simon Peter lalu bejaku ngagai sida, Aku deka berikan baru. Iya ka pulai baru ngagai pengawa ti dikereja iya ngelama tu. Au, iya deka ngereja nya baru. Menyadi Tuhan Jesus, menyadi ti kerinduka aku. Ba dunya kita ditu enti kita terjemahkan aku meda lebuh au Simon Peter tu tadi betemu Tuhan Jesus. Sebedau nya enti iya bebendar-bendar amai baka ba dunya ditu iya ulih nyadi orang ti mujur ba pengawa berikan ya. Ti kita diatu nya tadi orang nya udah bisi business minded nyangka aku ke ngaga konsortium nama nya Perikanan laut dalam. Bisi kita Iban siku suba aku kala Tumas Teguh Laka interview iya. Siku kita Iban iya bisi kapal berikan ba tasik dalam. Satu-satunya orang Iban aku enda ingat lalu nama iya. Lalu iya partner enggau orang Melayu ke bisi lesen lalu iya endang bisi kapal, kapal berikan ba laut dalam. Tau lama. Nyadi lebuh ku meda wow. Tapi nama kebuah iya ninggal ka very nama ko kitai nya prospek ke digaga iya nya pengawa ke digaga iya nya career ke diceburi iya nya lebuh iya amat-amat ngereja nya tau ngasuh iya nya tadi nyadi orang ti amat-amat tebilang nyadi businessman pengawa berikan ukai semina ba laut sitik ukai semina ba pukat tunda ukai semina ba laut dalam tang lebuh iya betemu Tuhan Jesus iya ninggal ke Semua pengawa iya. Iya ninggalka pengawa iya ke diberikan. Iya ninggalka career iya. Lalu iya nitihka Tuhan Jesus. Dalam perjalanan nitihka Tuhan Jesus sampai ba satu tahap lebuh orang ti dititihka nya nadai dipeda agi. Lebuh orang ti dikarapka iya nadai dipeda agi. Dia iya lalu madah, Aku ka pulai berikan baru. Wow. Aku ka pulai berikan baru. Ti kitai ngasai ke diri empu kitai. Wow. Dikangau ke Tuhan. Lalu ngelama tu kitai nitih ke iya, meda iya. Tapi Tuhan merelakan pengalaman tu. Nyadi ba John 21. Lalu sida lalu nyebut kami pen meh ka meh enggau nuan. Sida mupuk lalu nepan sebuah perau tang malam nya sida nadai bulih utai nya. Lebuh Jesus ngangau sida pen berikan nadai bulih ikan siku sepanjai malam nya tadi. Pengalaman yang sama lalu maya nya iya betemu enggau Tuhan Jesus ti meri iya ikan. Ayat 21 tu. Lebuh mata panas baru tumbuh, Jesus bediri ba tebing tang sida murid enda ngelala orang nya Jesus. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Anak bisi bulih utai. Sama jaku ti disebut Jesus lebuh sida iya nadai bulih ikan, lebuh sida iya berikan. Au. Lalu jaku nya disebut Jesus. Tang ba pertama, Iya bedau ngelala Tuhan. Ba kedua tu, iya udah ngelala Tuhan, lalu iya nitihka Tuhan Jesus. Lalu jaku Tuhan Jesus madah, Anak, kati bisi bulih ikan? Iya lalu bejaku ngagai sida, Tibarka jala kita ari tisi kanan perau, nya baru kita deka bulih ikan. Sida lalu nibarka jala sida, lalu sida enda ulih narit jala nya empa pemayuh ikan. Pengalaman yang sama Hari pertama Jesus iya betemu enggau Tuhan Jesus, hari iya ka ninggal ke Tuhan Jesus. Au. Nadai bulih utai. Tang lebuh Jesus madah tibar perau ikan kita sebelah kanan dia ikan sida iya lalu bulih ikan. Kita macha cerita pengabisnya tadi. Au. Murid ke dikerindu ke Jesus lalu bejaku ngagai Peter. Tuhan, Tuhan nya. Lebuh Simon nemu, lebuh Simon Peter ninga orang nya, Tuhan iya lalu ngerasukka serayung iya, laban iya udah muka serayung iya, lalu terjun ke ai. Tang sida murid ti bukai mansang ke tebing ngena perau nya, narit jala ti penuh laban ikan, laban sida enda jauh ari tebing semina kira seratus meter aja. Lebuh sida udah niki ke tebing, sida meda api endang udah nyadi lalu ikan enggau ruti benung dipanggang ba api nya. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Bai kitu sekeda ikan ti baru udah udah ulih kita. Ya. Jadi kita neruska nya ngachau bukai nya ka tepi mes ka tekan ka aku dia. Pengalaman ti pertama lalu pengalaman ba pengujung iya udah Jesus diangkat ke idup baru. Lalu Dia pengidup Simon Peter tetarik ka pulai ngagai pengidup ti lama. Tang ba titik tu, dia betemu sekali agi pengalaman iya tama Tuhan selalu mungkin Tuhan selalu ngingatka kitai. Au ba pagi tu. Lalu ikan ti sama ba atas perau ba tasik bulih ikan. Sehari-hari nadai bulih ikan, dia nya bulih ikan. Lalu iya betemu Tuhan Jesus. Tang sekali tu Tuhan Jesus Ke debai aku, utai ke debai aku iya nya ba Mazmur eh, John 21 ayat ke 15 ngagai ayat ke di, okay, 15 ngagai pengujung ya. Jesus enggau Peter. Ya, Jesus enggau Peter. Lebuh sida udah badu makai, Jesus lalu bejaku enggau Simon Peter. Ah. Jesus lalu bejaku enggau Simon Peter. Simon anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida ti bukai ti rinduka aku? Tanya ti keterubah Jesus ngagai Peter lebuh sida iya udah abis makai, au, pagi nya, tengah hari nya, Simon anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida bukai ti rinduka aku? Simon anak John. Nuan pagi tu mungkin Jesus nanya kitai secara peribadi. Ya. Kati nuan rindu ke aku lebih agi ari sida ti bukai. Kati nuan rindu ke Tuhan Jesus pagi tu lebih agi orang-orang bukai ti rindu ke Tuhan Jesus pagi tu taja pun nuan enda nemu naka ni penalam pengerindu nya sida ke Tuhan Jesus. Ya. Disaut Peter, Amat Tuhan, nuan nemu aku rindu ke nuan. Amat Tuhan, ku iya, nuan nemu aku rindu ke nuan. Lalu ku Jesus bejaku ngagai iya, Beri anak aku domba aku makai. Beri anak domba aku makai. Jesus bejaku ngagai Simon, Simon, kati nuan rindu ke aku lebih agi ari nuan lebih agi ari orang bukai ba dewan tu rindu ke aku. Reti ke nya tadi. Lebuh Jesus bejaku enggau Simon, expectation iya utai ke dikarapka, kati nuan rinduka aku lebih agi ari orang bukai tu rinduka aku. Wow, Tuhan Jesus nuan nemu aku rinduka nuan. Nuan nemu aku ninggalka pengawa aku berikan lalu nitihka nuan. Nuan nemu aku berambunka nyawa aku nitihka nuan. Nuan nemu aku meri semua utai ke dikemisi aku nitihka nuan. Satu. Nuan nemu semua masa aku, semua tenaga aku, semua utai ke dikembuan aku diberi aku ngagai nuan. Aku nitihka nuan. Wow. Tanyaan pertama. Simon anak John, kati nuan rinduka aku lebih agi ari orang bukai tu rinduka aku? Lalu disaut Simon, Sigi amat Tuhan. Nuan nemu aku rinduka nuan. Ya. Enda perlu iya membuktikan ngagai Jesus, Nuan nemu Tuhan aku rindu ke nuan, ku iya madah. Ya, ari pengawa iya ti nitihka Tuhan Jesus, ninggalka pengidup iya, ninggalka career iya, ninggalka sumber pendapatan utama iya, ninggalka utai ke dikerinduka iya, ninggalka kawan iya, ninggalka sida sebilik iya, iya nitihka Tuhan Jesus. Wow. Iya nitih. Tuhan, enda nemu aku rindu ke nuan. Lalu ku Jesus bejaku ngagai iya, Beri anak domba aku makai. Jesus madah, Beri anak domba aku makai. Haleluya. Ngagai semua bala kitai ke bisi house group. Uh, lebuh aku merinding tu. Ngagai semua bala kitai ke nyadi ketuai. Kitai bisi anak domba ti patut diberi kitai makai. Amen. Wah. Kitai bisi anak domba kitai. Kitai bisi bibi kitai. Kitai bisi anak kitai. Rohani kitai ti patut diberi kitai makai. Amen. Jesus madah, beri anak domba aku tu makai. Wow. Beri orang ti baru nerima Tuhan, baru ngirup tusu tu tadi. Ngirup tusu, beri iya pemakai, beri iya jaku Tuhan, beri iya peransang, lalu kemataka iya baka nuan ngemataka anak mit. Wow. Keterubah iya, Jesus bejaku, Beri anak domba aku makai, ku iya. Wow. Semua kitai, aku pechaya lebuh kitai mai orang ngelala Tuhan, sida nya anak domba kitai. Sida nya anak baby Kristi tu ti diberi kitai nya tadi, disapi kitai. Ya. Nya ke jaku Tuhan Jesus tu tadi. Beri anak domba aku makai. Amen. Okey, nya aku lengka ke nya ngagai cabaran ngagai kitai ngagai aku ngagai kitai. Lebuh aku ngelawat dua iti, minta ampun kin empai datai beten nuan ngelawat dua iti da house group aku meda pertumbuhan sida iya, aku meda kehausan sida iya, aku meda bisi utai ti mencabar kehidupan sida ngelama tu sida iya selesa tang Tuhan narit sida iya lalu ngepun ka house group baru. Amen. Nyadi Tuhan ngereja ajih lebuh kitai dalam kedudukan tidak selesa. Okey. Nyadi Keterubah iya madah, Ti nuan kati nuan rinduka aku? Jesus madah, Peter madah, Sigi amat Tuhan, nuan nemu aku rinduka nuan. Lalu Jesus madah ku iya, Beri anak domba aku makai. Jesus lalu nanya iya kedua kali, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Kedua kali, iya nanya Simon baru, Simon anak John, Kati nuan rindu ke aku? Enda puas ati ke nuan Tuhan enggau jawapan aku ti pertama? Au. Ti kitai tu iya tadi, ya. Tatuk mai ke Tuhan tu tadi nanya iya, ya. Jesus tu tadi nanya Peter. Peter lalu nyaut, Sigi amat Tuhan nemu nemu aku rindu ke nuan. Sama sebaka tanya iya tadi, dia saut iya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Ibun bedus aku. Tadi beri makai anak domba aku. Dua, ditu ibun bedus aku. Semua kitai tu bedus, amen. Semua kitai tu bedus. Ha, bedus artinya tadi, ya ukai agi anak bedus agi, ukai agi anak domba agi. Tang bedus udah nemu makai, tang Tuhan ngasuh iya ngibun. Ha, ngasuh iya ngemata. Nama keperluan bedus? Nama keperluan ya kita mungkin dah nyadi orang Kristian lama lalu kita masing-masing mempunyai keperluan yang berbeza tapi satu hal kita itu tadi nang sigi udah makai jaku Tuhan. Amin. Tapi Jesus bejaku enggau Simon Peter ibun bedus aku tu. Wow. Lebuh bedus udah besai munyi ku jaku pastor mayuh mega bedus tu manchal. Mayuh mega nya tetemil. Mayuh mega nya tadi slow, bisi nya jampat. Peter tu orang ti jampat tu tadi. Ha? Very outspoken ari semua bala sida iya murid 12 iku iya tadi. Iya jampat bertindak, iya jampat bejaku, iya jampat nyaut, iya orang ti jampat dalam semua utai. Oh, nyadi iya jampat. Lalu dalam erti kata ti lain, wow, Jesus merening iya, oh, this is a very potential leader. Au. Jadi enggau jaku pandak nyebut iya meh nyadi ketuai ngagai 12 iku raban iya. Ya, ti kita meda ditu ari segi leadership. Nyadi iya lalu bejaku, Ya, nuan nemu Tuhan aku rindu ke nuan. Jesus lalu madah ngagai iya, Ibun bedus aku. Bedus tu udah besai tu, ukai bedus mit agi. Ya. Nyadi ngibun bedus ti besai. Ngibun raban gereja ti besai, aku pechaya nya cabaran ngagai ya bala pastor enda nyamai ya. Lalu Jesus lalu bejaku ngagai iya, Ibun bedus aku. Jesus lalu nanya iya ketiga kali, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Tiga kali iya nanya. Peter lalu tusah ati laban Jesus nanya iya ketiga kali, Kati nuan rinduka aku? Nya alai ku iya bejaku ngagai Jesus, Tuhan nuan nemu semua utai. Nuan nemu aku rinduka nuan. Tuhan nuan nemu semua utai. Tuhan nuan nemu ati aku. Tuhan nuan nemu komitmen aku. Tuhan nuan nemu nama utai dikereja aku ngelama tu nitihka nuan. Tuhan nuan nemu semua utai ba pengidup aku. Aku tu rinduka nuan. Ya. Tiga kali. Ti pagi tu Tuhan Jesus bejaku ngagai nuan tak tatuk munyi iya. Ngangau ke nuan mela Tuhan. Ngangau ke nuan meri komitmen lebih gi ngibun meri makai anak bedus. Lalu ngibun bala bedus nya. Ya, ngibun bala domba nya tadi. Ngibun bala raban nya tadi. Ya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, beri bedus aku makai. Ya. Satu, beri Tiga iti pertanyaan. Beri anak bedus aku makai. Dua, beri ibun bedus aku. Tiga, beri bedus aku makai. Reti nya tadi nyengkaum semua. Au, bukai semina ngibun tang beri makai. Wow, beri makai bala kitai. Amen. Reti nya makai ari segi leka jaku Tuhan. Ya, beri makai. Nyadi nya pertanyaan ti mengubah kehidupan siku mensia ke benama Simon Peter. Nyadi tu iya nya titik akhir sebedau Jesus ninggal niki ke serega. Ya. Jesus dah mati. Udah Jesus mati iya ngayanka diri ngagai Simon Peter orang ti ti kitai meda pengidup nya. Ya. Iya labuh, iya angkat. Iya labuh, iya angkat. Iya labuh, iya angkat. Ha? Berapa kali iya iya mega enda ngaku Tuhan Jesus. Iya mega ha, kita meda ha, iya tiga kali ya lebuh manuk nya kukuk ya aku nuan nya siku ari raban kami. Ukai aku enda ngelala iya. Nuan nya mega siku orang ti begulai enggau Tuhan Jesus. Ukai, aku ukai raban sida iya. Nuan nya siku ari orang ti nitihka Tuhan Jesus. Aku enda ngelala orang tu, ku iya. Walaupun Simon Peter tu mengalami pengalaman ti baka nya, tapi tetap Tuhan Jesus tu datai. Sekali tu tak betunga mua, tak nanya tiga kali nyemetak. Ya. Lalu ati iya, Tuhan nuan nemu semua utai. Nyangka enda baka aku ti nyebut Tuhan nuan nemu semua utai. Ti nya dalam segi emosi nya naka meh. Perasaan baka nya. Tuhan, nama nuan mempersoalkan aku? Aku tu rindu ke nuan. Aku tu datai ke gereja. Aku tu meri perpuluhan. Aku tu meri offering. Aku tu enggau gempuru hari tiga sembiang. Aku tu enggau gempuru hari lima cell group. Aku tu enggau orang nginjil. Aku tu meri pengidup aku ngagai semua utai deka ngereja semua pengawa nuan. Agi ke nuan enda arap ke aku? Agi ke nuan enda madah ke aku tu enda rindu ke nuan Tuhan? Yang ke enda nyebut munyi nya ya. Agi ga nuan bejaku madahka aku tu. Nama tak patut Tuhan? Tiga iti pertanyaan tadi. Udah nya. Ha. Aku ngasai ke ti aku tu tak. Ya. Tuhan Ku iya madah. Ya. Ti ku nitih ke nuan Tuhan. Ti ku nyerah ke pengidup aku nuan Tuhan. Ti baka orang diatu nya tadi baka kita kerja pincin aku empai cukup Tuhan bedau datai 60. Bedau datai 55, 56, anak aku agi sekula Tuhan. Komitmen aku bedau dua iya Tuhan. Jaku orang ditu lah kan. Ti Tuhan ngangau ke kitai nya full time tang bisi mega enda full time tapi ngereja pengawa baka kitai baka aku kerja aku nya tadi. Tuhan terlalu mayuh utai bedau di nama nya diselesaikan aku. Ya. Aku tu agi rindu ke tu Tuhan, aku tu bisi pengawa tu Tuhan, juluk ati aku tu empai tercapai Tuhan, impian aku tu empai terlaksana Tuhan. Ya. Mayuh utai bedau Tuhan. Nama kebuah nuan tengangau ke aku jampat amai tu. Ya. Ya. Jadi lebuh Tuhan nanya ya. Dinya Tuhan lalu niki lalu dipeda sida ya ke serega. Nadai agi. Start ari soalan terakhirnya tadi. Siku orang ke benama Simon tu tadi lalu ngempung bala sida iya, bala rasul, bala sida ke indu, bala ti nitihka Tuhan Jesus, iya lalu initiate sida tu begempuru niki ke sadau. Setelah mengalami satu pengalaman peneleba meda utai ke dikereja Tuhan Jesus, ninga baka ni Tuhan bejaku enggau iya, meda kereja ajih ti kereja Tuhan Jesus, Datai ba pengujung iya betemu enggau Tuhan Jesus sebedau Jesus ti niki ke serega udah diregang. Tiga iti pertanyaan tu tadi, nuan rindu ke aku? Enti nuan rindu ke aku, beri makai anak bedus aku. Enti nuan rindu ke aku, ibun bedus aku. Enti nuan rindu ke aku, nama agi deh? Beri makai raban bedus aku. Lalu ba saat nya Dia iya lalu ngaga keputusan. Ti baka aku bahasa aku ti tadi datai jaku nya tadi. I must initiate something. Ya. Mungkin nya lah aku mesti melakukan sesuatu. Ba jaku ke dipegai Simon Peter tu. Saya mesti melakukan sesuatu. Balat jaku Tuhan tu ngagai aku ku ya. Berat jaku pertanyaan Tuhan tu ngagai aku. Ya. Aku mesti melakukan sesuatu. Aku mesti meri ya anak bedus ku makai, mesti ngibun raban bedus aku. Lalu meri sida makai lalu ngibun sida iya sekali. Udah nya iya lalu ngepunka pengawa besampi. Ingat kitai Simon Peter tu tadi orang ti lembau mega besampi sampai ke nyu ngantuk. Ya. Iya meda tapi tubuh iya agi berat. Iya meda kereja ajih, ati iya ka, iya ransing tekala nya tapi iya jampat jampat ga padam. Ya. Tang datai ba siti tu amat-amat iya tadi mutus ati lalu iya ngepunka pengawa ya, besampi. Ya. Dalam kandang aku meda ngemai kita macha ba Kereja Rasul, dalam kandang 40 hari Kereja Rasul bagi satu ayat tiga. Dalam kandang 40 hari udah bekau nya iya mati. Iya suah pegari di mua sida kena iya nunjukka diri amat idup. Sida meda iya lalu bejaku ngagai sida pasal Perintah Allah Taala. Lebuh iya benung diau enggau sida, iya enda nyagi sida ninggalka Jerusalem, tang iya nganti Pemeri ti udah disemaya Apai, ku iya. Tu utai ti udah didinga kita ari aku, John mapisa ngena ai, tang kita deka dibaptisa ngena Roh Kudus dua tiga hari tu agi. Dua tiga hari tu agi. Ya. Lalu lebuh kitai meda dia sida iya lalu nerima Roh Kudus. Lalu Peter lalu siku orang ti luar biasa. Iya lalu nyadi orang ti berani bejaku. Jaku Tuhan madah ba Kereja Rasul bagi satu tu tadi, lebuh sida nerima bagi dua, ya. Lebuh hari Pentekost udah datai, semua sida begempuru ba endur siti. Ya. Tekala nya utai ti munyi ribut biau balai lalu datai ari langit lalu ngemenuhka rumah ti alai sida duduk. Utai ti baka daun api lalu pegari ba tengah-tengah sida ti bechabang lalu inggap ba genap iku sida. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai ti nitihka pendiau ti diberi, ti nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Lebuh ke macha ti kita macha ke dalam agi, Simon Peter tu tadi, iya nemu jaku orang bukai mega. Semua jaku orang bukai ti datai kia nya tadi ditemu iya megang. Wow. Multilingual. Ya. Kelimpah iya lebuh iya dipenuhka enggau Roh Kudus Tuhan, iya nemu jaku orang bukai. Iya lalu bejaku lalu nerangka semua pengawa Allah Taala. Ya, nya nyadi ba kereja ba kereja rasul. Kitai meda Tuhan mempersiapkan Simon Peter. Tuhan enggau mempersiapkan kitai baka ke pagi tu. Tuhan mega nyikap kitai pagi tu. Lak ke utai ti nyadi ba Simon Peter, nyadi ba kereja rasul. Aku ngasai ke nya. Utai nya mega nyadi ba gereja kitai. Amen. Wow. Nganti tiga hari. Bendar ga aku nganti tiga hari. nganti tiga hari. Sida berpuasa, sida iya besampi, sida iya nyembah Tuhan. Sida iya nganti tiga hari. Aku ngasai tu tiga hari tu ke empat hari aku nganti. Jadi kitai mega nganti. Lalu kitai pechaya utai ti nyadi ba kereja rasul deka nyadi ba pengidup kitai. Utai ti nyadi ba Asbury University mega deka nyadi ba gereja kitai. Amen. Ba menua kitai. Ba pengidup kitai secara peribadi. Baik ke nya nuan secara personal encounter baka baka Peter tu tadi betemu betungga mua berandau lalu ninga Jesus bejaku madah ke iya. Tauka nya ari mimpi nuan, tauka nya ari genera nuan, tauka ari nuan ti ninga ajar baka ke pagi tu. Lalu nuan datai nyungkurka diri ngagai Tuhan. Nadai orang ngasuh, nadai orang ngansak agi. Nadai Jesus ngasuh, oh nuan mesti besampi Peter. Oh nuan mesti uh, berpuasa Peter. Oh nuan mesti nyembah uh, Tuhan Jesus nak baduk tiga hari tu Peter. Ha? Tanya hari ati yang empu datai nyerahka pengidup iya ngagai Tuhan. Amen. Iya lalu nyungkurka diri, iya lalu nyabak, iya lalu mai bala raban sida iya lebuh sida muji enggau nyembah Tuhan. Wow, utai ti luar biasa nyadi. Ya, utai ti luar biasa nyadi. Lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan, utai ti luar biasa nyadi. Ya, utai ti luar biasa nyadi. Enti kitai meda ba pengidup pelayanan Peter, iya berani bejaku ba semua bala kunsil, bala pemesai Nadai semina nya semina siku nelayan. Orang berikan. Nadai sekula. Tang iya nemu cherita Bup Kudus ari pun sampai ke ujung. Ha? Iya nemu nerang ke semua utai nya enggau silik lalu nadai siku orang ulih argue tauka ulih malas semua utai ti diterangka iya. Luar biasa. Amen. Nya lebuh Roh Kudus bejaku lalu ngemenuhka iya enggau penemu ti datai ari Allah Taala. Sekali minggu tu tadi aku enggau kawan ku ya berandau siku nya bangsa orang Cina, siku nya orang ti nya nyadi kitai ke uh, beserban nya. Jadi kami empat iku, kawan ku nya siku. Aku meda iya, aku semina ninga. Wah, Di anak ringat ku iya. Enda pedih ati ngagai aku ku iya. Aku nerang tu orang Kristian ku. Pengidup orang Kristian tu tadi iya mesti arap ke Tuhan Jesus nya datai kedua kali. Ba tiga iku petara dia. Orang ke nyembah dua iku petara bukai tadi. Jadi wow, baku aku ninga. Amat sanu ku iya madah ku. Au, ku aku. Ba gereja makai, ba kedai kopi, begulai enggau orang bansa bukai. Iya enda malu. Aku tingat ke dia lalu jaku tingat ke jaku Tuhan ba Rom bagi satu ayat 16 rasa aku. Aku enda malu ku iya ke berita Injil nya tadi, ke jaku Bup Kudus nya tadi laban berita Injil nya adalah berita keselamatan ti ngelepaska semua orang. Ya. Jadi iya enda malu simple aja. Iya madah kami orang Kristian ku iya. Genap iku kami pechaya ke utai tu bawa Jesus deka datai kedua kali, ku iya. Nya utai ke dianti kami, ku iya. Oh, iku nya ketawa aja meh, ketawa aja. Ketawa aja. Lalu pagi tu lebuh ke merening tadi, kitai ngereja pengawa ba dunya tu 70 taun pulai ngagai pun. Jaku Tuhan madah, Aku meh jalai, aku meh pemendar, aku meh pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda melalui aku, melalui Tuhan Jesus. Kitai meri pengidup kitai ba dunya tu nadai lama ulih disukat kitai, ulih dikira kitai umur kitai. Tang ba pengawa kitai pagi tu ke nyembah Allah Taala. Kitai ngereja nya laban kitai ka ke pengidup ti kekal, kekal, kekal selamanya. Amen. Nya kebuah nuan ngereja house group, nya kebuah nuan mela orang, nya kebuah nuan meri orang makai, oh, meri sida iya periman Tuhan, besampi ke sida iya, rindu ke sida iya. Semua pelayan ti dikereja kitai nya nyeniaka kitai untuk. Kekekalan. Utai ti enda nemu lenyau, utai ti enda nemu pupus, utai ti nadai pengujung. Pilihan dua, Jesus madah, Aku meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai ti enda nengah nama Tuhan Jesus. Nya alai enggau bebendar, oh, lebuh kita nerima Tuhan, kita ngajar kita tentang baptisa. Oh, lalu kita nemu jaku Tuhan ba Epesus madah, Oh, kitai ukai ngelaban mensia, darah daging tang kitai belaban enggau kuasa di udara, kuasa di latas langit, kuasa di baruh langit tu. Reti nya kitai betarit, oh, reti nya kitai berampas enggau kuasa pemetang ngambi pengidup. Kitai enda meda pagi tu. Tang nya meh utai ti nyadi ba Epesus nya tadi. Kitai berampas ke pengidup. Ya, berampas enggau kuasa pemetang teka ngambi pengidup nuan. Nama Jesus teka mai pengidup nya ngagai Tuhan Jesus siku aja. Berampas kitai, belaban kitai. Tang semua pengawa nya ukai dikereja kitai enggau pengering kitai. Iya nya enggau kuasa Roh Kudus Tuhan. Amen. Ya, ba dunya serega, ba atmosphere kitai tu, ba ruang udara kitai tu penuh enggau pengawa ti belaban tu. Penuh enggau pengawa ti beperang tu. Ya, kitai berampas ke nyawa mensia ari kuasa pemetang. Laban dua iti aja deh. Serega enggau neraka. Nyadi pengawa kitai ke nyembah Tuhan nya tadi, lebuh kitai meda nya tadi, laban kitai deka datai ngagai kekekalan. Ukai semina seratus taun, ukai semina seribu taun, tang belama-lama iya. Tang ti Tuhan nya tadi nyurutka diri baka Simon Peter nyeka berikan. Oh, enda lah tu. Dia kitai ditikau baka daun tauka kayu ranting ti rangkai ditikau ke ngagai api yang bernyala-nyala. Lalu dia gigi kitai begerit ku iya, begeretak. Ini gigi peti nya pemedis ti belama-lama iya. Nya meh pengawa kitai. Nya alai kitai datai pagi tu ukai semina oh tu hari minggu aku ka datai. Oh tu semua orang Kristian datai sembiang nyembah Tuhan ukai. Nya kebuah kitai bebendar mai ruang bilik kitai, nya kebuah kitai bebendar mai orang ngelala Tuhan, nya kebuah kitai bebendar mai orang semak datai ngagai Allah Taala. Laban kitai meda dua iti aja menua ti patut diempu kitai. Kitai milih dua iti tu siti. Lalu of course kitai milih iya nya serega. Kekal. Laban semua utai ke digaga kitai ba dunya tu limited amai. Timpuh iya enda panjai. Ya, tang ela ke purity kitai. Ya, tumpuan kitai ti nuan bekereja peri meh pengidup tuan mela Allah Taala. Aku enda malu ba opis orang semua nyudah ngumbai aku pastor mega. Ya, puji Tuhan. Aku ti ingat amai ke jaku Tuhan ba rumah tadi. Aku enda malu pasal pengawa Injil. Pengawa Injil ti ngelepaska kitai, ti mai kitai selamat. Amen. Ya, anang malu meh deh. Simon Peter ngambi tindakan tu. Walaupun mayuh kali gagal, angkat. Walaupun mayuh kali labuh, angkat. Walaupun ka lemas, angkat. Walaupun ngasai ku, oh aku tu amat berdosa Tuhan, anang semak datai ngagai aku. Datai ngagai Tuhan. Tuhan sayau, Tuhan sinu. Tuhan deka datai semak ngagai kitai. Lalu kitai meda Peter dijil. Ti kitai meda ba Kereja Rasul bagi 12 nya tadi. Wow, iya orang pertama dijil. Kelimpah Stefanus ke ditukuk mati. Iya dijil, ditanchang enggau rantai dua iku orang dalam rumah jil. Ya. Aku macha kita ba Kereja Rasul nya bagi 12. Kereja Rasul bagi 12 ayat ke-6. Malam sebedau Herod mai Peter ngagai orang mayuh, Peter tinduk entara dua iku soldadu, ditanchang ngena dua iti rantai, ya, ditanchang mua pintu rumah iya, rumah jil nya mega dijaga soldadu. Tekala nya siku melikat Tuhan pegari lalu penampak ti terang manchar dalam rumah jil nya. Ya, Nempik rusuk Peter lalu ngerak iya. Ku melikat nya bejaku, Angkat jampat. Rantai nya lalu tebelengka ari rekuan Peter. Malikat nya lalu bejaku ngagai iya, Begari nuan lalu rasukka selipar nuan. Peter lalu ngereja nya. Melikat nya lalu bejaku ngagai iya, Rasukka serayung nuan lalu titihka aku. Peter lalu pansut lalu nitihka melikat nya. Iya enda nemu sekalika utai ke nyadi nya ulih saup melikat nya. Okey. Iya enda nemu sekalika utai ti nyadi ulih saup melikat nya amat tauka enda. Iya ngumbai diri begenera lebuh seduai iya udah mansa jejaga keterubah enggau ti kedua. Seduai iya lalu datai ba pintu besai ti nuju ngagai negeri. Pintu nya tebuka kediri empu ke seduai iya. Seduai iya pansut lalu bejalai nengah siti jalai raya lalu melikat nya tekala nya ninggalka iya dia. Nya baru Peter sedar kediri empu lalu iya baru bejaku, Diatu baru aku nemu Tuhan udah ngirumka melikat Iya ngambika Iya ngelepaska aku ari jil Herod enggau ari semua utai ti udah disadang orang Judah. Datai ke dijil, lalu iya empu ngalami kuasa Tuhan ba rumah jil. Rantai nya jaku Tuhan dalam penyanggup lama lebuh Gideon iya. Iya diikat bala raban iya lalu ku iya madah, Semua rantai nya baka semanga tali ti ngikat nya, semua rantai nya baka tali ti udah ditunu. Tak mudah amat dilepaska iya. Ha? Diputuska iya. Lebuh kitai datai semak ngagai Tuhan, lebuh kitai nyerahka pengidup diri ngagai Tuhan, lebuh kitai dipenuh oleh Roh Kudus Tuhan pagi tu, ya, semua utai ti ngikat kitai tak mudah mangai. Ha? Lalu utai kitai ngelepaska diri empu kitai ari utai nya. Tak mudah, enda disangka. Nya alai jaku Tuhan dalam lebuh orang Israel nya tadi meraka bat, nama nya Laut Merah nya tadi. Ku iya madah, orang Ejip tu tadi baka batu ditikauka lubuk lalu tenggelam enda timbul agi. Orang Ejip tu tadi semua sedadu, semua raja, semua tentera sida iya tadi tak baka batu ditikauka lubuk lalu nadai ditikau baka bangkang ku lalu nadai timbul agi. Nyadi lebuh kitai diurapi Tuhan semua masalah kitai, semua penanggul kitai, semua utai ke ngikat kitai, semua utai ke nanchang kitai Tak baka batu bangkang. Nemu kita bangkang? Enti orang nginti nemu nya, enti orang ngaga pukat nemu nya. Ditikau ke lubuk lalu tenggelam. Nadai nuan ulih tekiga ke bangkang nya agi. Enda tenggelam dalam dasar nya tadi. Pagi tu semua utai nya nyadi baka nya magang. Amen. Enda ke nya nyadika pengandal kitai. Tang satu kunchi iya, kitai ngambi cabaran baka Jesus ti mencabar Peter. Baka nya mega Roh Tuhan mega bejaku ngagai kitai pagi tu. Ya. Nak panjai, naka tu aja. Tang aku percaya Tuhan bejaku enggau kitai. Simon Peter keterubah orang berikan. Iya meda kitai pun mungkin kitai mengalami kuasa ajih Tuhan. Amin. Dalam kitai nitih ke Tuhan, kitai mengalami kuasa Tuhan, berkat Tuhan, pertolongan Tuhan. Baka Simon Peter. Tang datai ba satu titik, nuan empu meh nyadi orang ti ngereja ajih. Nya alai haram kitai. Anu pastor berdiri. Ira ke tiang puji enggau sembah Tuhan. Ti utai bisi. Terima kasih Pastor. Sharing deka nyebut saya. Uh, duduk dulu dulu. Sorry ya. Um, I just want to say, he say swadikap, I say swadika. Okay, ya Man say swadikap, I say swadika. okay, um, thank you, Pastor, for your sharing. Like um, Peter was very good. I mean, Peter, Jesus challenged Peter in many ways to make Peter grow. Jesus um, mencabar Peter lalu ngasuh Peter nya awak kia bertumbuh. And we have just come back to the from the conference to meet uh, few nations. Lalu kami baru datai ari siti conference betemu enggau mayuh orang datai ari mayuh macam menua. In actual fact, um, these few nations, um, they are from the persecuted nation. Lalu menua ti uh, mayuh kemayuh agi um, or, menua ti endur tu datai nya menua ti pedis nal sida ti Arab di kemedis. Um, We go to Melancong in Vietnam, we do not know, we see good food and good view, we do not know what is going happen, what happened inside Vietnam. Kitai ti melancong, sekeda orang ti bisi melancong ngagai Vietnam sida iya ulih makai ngagai endur ti badas, ngelawa endur ti badas tang sida enda nemu nama utai ti nyadi nal ba menua nya. Um, like um, there was this pastor who came and said that the day before he came into Thailand, his her church was being investigated because somebody complained about her church, and her church was investigated, and she has to face the police. Lalu kesaksian seorang siku indah lebuh sebedau iya datai ngagai uh, uh, seminar ba Thailand nya okay, laban bisi orang komplain pasal gereja sida iya lalu gereja sida iya nya di uh, um, di interrogate oleh bala polis uh, maya nya. And then I heard from this um, another pastor. She said that she they have to get the come to the conference with the highest, I mean, expenses of travel expenses. Lalu inah uh, siku da uh, orang ti datai lebuh datai ngagai uh, conference nya uh, belanja sida ya cukup balak mal nal. Why? Because they cannot travel by land because at any point there will be fighting in Burma. Laban sida ya nak ulih nengah uh, darat laban uh, bak menua Burma nya Myanmar nya ianya uh, menua ti kacau bilau. And there's one um, one pas one from, of course, Bangladeshi. There is from Bangla, and they also have persecution there. Lalu pihak mega uh, sik dua iko uh, sik melaki bini datang dari Bangladesh lalu dedin mega seduaya atau ke gereja sida ya balat amat di uh, uh, disiksa orang. And there's one Indian who comes from a state whereby also the Christians are persecuted by the Hindus. Lalu pihak mega uh, siku orang India uh, sudah melaki bini yang datang dari Nol City lalu orang Kristian dia nya mega disiksa oleh uh, orang Hindu. But when you look at them, they don't carry the burden. Tang lebuh kita kami medak sidak ya, sidak ya nak bakal kena ngemak-mak ti berat. They all still have the joy of the Lord. Tang sidak ya bisi pengaga dalam Tuhan. What I want to say here is there is this the Indian couple when we were asked to pray for one another, and I pray about persecution. Lalu nama tekar kunsi ku itu ianya in, bersaksi ke pasal Indo orang India yang tadi lebuh maya aku bersampi bersampi ke pasal uh, di kemudian kurang tu. But he tell me, he said, no, no, don't pray about the persecution. Pray for the churches. Lalu ia madah anang bersampi ke pasal uh, bala sidak di disiksanya okay, tang bersampi ke pasal uh, uh, bersampi ke gereja sidak ya. Because he did not carry the burden to face the persecution, but he carried the burden of the disunity among the Christians. Laban ia nak ngemak mak ti uh, baka persecutionnya utai ke kemedias kurangnya tang utai ke mak ya utai ke kirau utai ke dalam juluk atia ia nyak bersampi ke raban gereja awak ke raban gerejanya mengkang bergempuang. It really struck me. I said, to me, it's like if we are a bit of persecution, we are so scared and we want to run away from Jesus. Lalu uh, nya amat merangsang aku nal laban uh, bak kita mimit-mimit kita itu disiksa uh, uh, utai te pedis mimit datang ngagai kita kita asai kak lari dari Jesus. So it really touches my heart to hear his heart cry is for the Christian to be united. Lalu nya amat uh, nego ati aku ya bersampi awak ke Kristian tubuh Kristus sidaknya bergempuang. So I think that this is a message very clear to me that we don't complain among one another. We don't, churches don't fight one another. Churches don't snatch one another's members, but let us be united. Lalu uh, tok ngingat ke kita mega awak ke gereja nak belayak ngorap serap beraban lalu pihak mega nak nangi ke gereja sitik ngamik doma sikuk-sikuk. Autang awak ke sampai kita awak ke terus bergempuang. So I think that's why is the my highlight for this trip is to listen to these people. Lalu nyak mah autai balak nego aku ba trip tu ya nyak ninga jako atau kesaksian orang tu. So in Thai language, Koprun Pachao. Komprum pacau. Koprum pacau. Koprum pacau. Nama artinya dah? Thank you God. Uh, terima kasih Tuhan. Okay. Amen. Amen. Ah, nya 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 tai tai berawan nya kumpum pracau ko ya. Okay. Terima kasih uh, pastor uh, preaching ti balat uh, beguna nal badas nal uh, bejaku pasal kuasa Roh Kudus, kuasa leka jaku Tuhan. Dinga duit ti tu mesti balance ba pengidup kita. Kuasa jaku Tuhan, kuasa Roh Kudus Tuhan. Dinga mana-mana. Enti kita semina bisi siti ari semua tu, enti kita semina bisi leka jaku Tuhan, leka jaku Tuhan ngasuh pala kita besai. Tang enti kita semina bisi Roh Kudus Tuhan, nya mega ngasuh hidung kita nya besai. Tang nama uh, uh, pengaw, utai leka jaku ditu. Leka jaku tadi utai ti nyadi, utai ke disebut oleh pastor tadi, ia nya bejaku pasal Peter. Peter sebedau Peter tu Peter uh, nemu atau ke nerima kuasa Roh Kudus Tuhan, Peter ti nama Peter ti besangkal ke Tuhan Jesus. Peter ti penuh ngau penakut. Tang udah Peter nerima Roh Kudus Tuhan, nama utai ti nyadi? Nama utai ti nyadi? Ya preaching 3000 iko orang nerima Tuhan. Ya preaching 5000 iko orang nerima Tuhan. Urapan ti luar biasa datai ngagai ya. Amen. Nah, lebuh Tuhan Jesus bejaku ngau sidak Peter mega. Ngelama tu Peter nadai boleh ikan. Tang lebuh sidak yang ngasi ke leka jaku Tuhan. Inah perau sidak ya nak nak nama nak tertangkup ke ikan ti diberi Tuhan ngagai sidak ya. Menjadi terima kasih pastor ti udah ngingat ke kita. Kuasa leka jaku Tuhan beguna amat ditemu kita. Ngau urapan Roh Kudus nya mega balat beguna ditemu kita. Lebuh kita bisik dua itik tu, bisik leka jaku Tuhan, bisik Roh Kudus Tuhan, nama utai ti ulah nagang kita bekerja ke Tuhan. Nadai utai ulih nagang kita. Nadai utai inah pengelemau kita mega nak ulih nagang kita. Padah ngurus pihak, pengelemau kita mega nak ulih nagang kita. Nama kebuah ku nyebutnya dah. Laban Roh Kudus meri nuan bersemarak belama. Laban Roh Kudus meri nuan bersemarak belama. Haleluya. Haleluya. Pastor, tegal kuasa Roh Kudus, ba upia si ayah nak takut berkongsi indah orang bukai nyebut, eh dak pastor. Enti ya kelia orang nyebut pastor pegawai pegawai kerajaan nya kumaya ke orang putih tebu, tebu. Okey tebu ya. Okey, ertinya wow, utai tidak tahu disebut. Nama kebuah ya, nama kebuah mm -mm, nemu me kita dah kebuah ya. Okey. Tang Pastor Philip meri kita siti contoh. Lebuh Roh Kudus datang ngagai kita. Jakuk Tuhan bisik. Kuasa Roh Kudus meri pemerani. Nama ti ulih nagang kita ngerja pengawak ti besai. Tuhan bekerja bak minggu sitiknya kemari. Kita menyaksi ke ya. Lalu pagi tu Tuhan megak berjakuk ke pasal nengah pasal berjakuk pasal Roh Kudus. Lebuh bak Thailand dan seluruh temanya semua balaur ke berjakuk nyengkau makumpu berjakuk ke pasal kerja Roh Kudus nyadi. In, kerja lebuh kerja Roh Kudus nyadi pemedis ti ditapi pemedis ti datai ukai dipedak sidak ya pemedis tang dipedak sidak ya nyak mah peluang Roh Kudus bekerja nengah pemedisnya. Laban utai ti nangi, utai ti nyadi. Ia nyak lebuh orang Kristian digemuk ke ngau berkat aja. Perhati ke jaku aku, digemuk ke ngau berkat aja nyak ti ngasuh sidak ya nak terkerja ke utai. Laban ha, overwhelm dipenuh ke ngau berkat lalu iman muscle pengarap sidak ya lemi tang ngagai pes orang ti datai tu lebuh sidak ya berkongsi biak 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 I say wow. Sida iya madah iya amat kami dikemedis. Amat indah bisi mega bala pastor dibunuh ba India dibunuh. Tang utai ke ari peda kami nyadi ari semua utai tu kereja ajih Tuhan perintah Allah Taala terus ngelepai ngelekai. Nama utai ulih nyekat kitai enti kitai bisi jaku Tuhan? Enti kitai bisi Roh Kudus Tuhan. Lazarus, lebuh Tuhan Jesus bejaku, Pansut Lazarus! Ketegal jaku Tuhan Jesus, Lazarus ti mati tiga hari idup baru. Ketegal kuasa jaku ti ditemu nuan, nama-nama pengawa ti dikereja nuan, utai nya nuan ti nyadi biasa nyadi orang ti luar biasa. Laban Roh Kudus enggau nuan. Aram kitai bediri. Roh Kudus enggau tiap iku kitai. Roh Kudus Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Roh Kudus Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Amen. Awakka gereja kitai CBC mengalami ngasaika kuasa Roh Kudus Tuhan. Haleluya. Nya kebuah anang lari ari Jesus. Anang ninggalka iya tang perening ngagai iya. Semua karena anugerahmu hari ini ada. Bukan karena kuatku, namun karena rohmu. Ku bawa hati. kita ke bediri. Lalu kita ngasai Tuhan berkat aku enggau pengamat leka jaku nuan nya. Berkat aku enggau kuasa Roh Kudus nuan nya. Awakka pengidup aku Tuhan nyadi pengidup ti amat-amat dikesema baka hamba-Mu yang bekenan. Penitih nuan ti amat-amat bekenan nitihka kangau nuan ba pengidup kami. Ba endur kitai bediri ku ka besampi. Tuhan Jesus nuan meda ati anak nuan. Nuan meda pengiran, pengeran, pengaus, pengingin ati tiap iku anak nuan. Pagi tu sampi aku Tuhan. Oh nu awak ke Roh Kudus nuan terus bekerja ba pengidup kami. Awak ke Roh Kudus nuan terus bekerja ba tiap-tiap iku anak. Oh ba tiap-tiap iku bala raban. Ba tiap-tiap iku bala menyadi. Nadai siku ditinggal. Nadai siku ditinggal ke nuan Tuhan. Pagi tu. Pagi tu. Oh awak ke Roh Kudus nuan terus bekereja. Lalu awak ke tiap iku bala mega terus lapal aus ke leka jaku nuan Tuhan. Lalu leka jaku nuan nya amat-amat terus nyadi ke pemakai pengidup rohani kami. Nyadi ke tengau singkang kaki kami. Lalu nya ti meri kami penemu dalam. Roh Kudus nuan ngiring kami ngagai semua pengamat nya. Roh Kudus kami Roh Kudus nuan ngajar kami ngagai semua pengamat nya. Lalu dia pengidup kami. Pengidup ti nyadi pemenang. Nadai utai ulih nagang kami. Nadai utai ulih nagang pengidup kami bekereja. Indah pengelemau kami empu enda lembau agi. Laban laban Roh Kudus nuan bekereja ati kami penuh enggau besemara. Lalu nyerahka pengidup diri empu dikena nuan. Holy Spirit right now. Roh Kudus diatu datai. Ngelawa tiap-tiap iku bala. Ngelawa tiap iku bala. Haleluya. Ngagai kita ti sakit, ba endur kita bediri aja. Ngagai kita ti sakit engkah jari kanan kita ba tubuh kita. Dini-dini endur penyakit nya. Haleluya. Tuhan Jesus aku besampi. Yes, indah lebuh sida nengkah ke jari ba tubuh ti sakit nya. Roh Kudus nuan bekerja pagi tu. Gerai ke sida ya Tuhan. Gerai ke sida ya ari penyakit nya Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Yes, mujizat terus nyadi diatu Tuhan. Mujizat terus nyadi diatu. Dalam nama Tuhan Jesus. Yes, dalam revival nuan Tuhan. Kereja jiah nyadi. Pagi tu kereja jiah nyadi. Kereja jiah nuan nyadi. Roh Kudus nuan bekereja. Pengerai datai. Yes, pengerai datai. Dalam nama Jesus. Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti manah. Nuan bekerja pagi tu Tuhan. Nuan bekerja. Dalam nama Jesus, terima mah pengerainya. Amen. Ngau tu ku deka ngangau ke semua bala ti ngau uh, bala muda-mudi ti ngau camp. Okay, datai ke mua kap sampi ke muda-mudi ti ngau camp. Haleluya. Amen. Kita percaya Tuhan bekerja ba anak-anak kita. Kita percaya maka minggu minggu sitik kemarin kita ngangau ke muda-mudi. Dan pagi tu Ya ngagai semua bala ti enggau camp. Yes, kita besampi ke semua bala saudara. Haleluya. Amen. Tuhan bekerja. Bisi bala bukai lalu penolong mega. Penolong. Bala ti nulung dalam camp. Okay. Volunteer semua. Bala ti penolong dalam camp datai. Yes, come. Haleluya. Yes, Tuhan bekerja. Come. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus, aku besampi ke tiap iku anak-anak kami, Tuhan. Anak-anak kami ti enggau camp tu lah Tuhan Jesus. Tu ukai camp sebarang camp, tang camp ti luar biasa oleh Roh Kudus Tuhan dibubuh ke ngagai anak-anak kami. Lalu tiap iku anak kami ngasaika utai ti luar biasa nyata nyadi ba pengidup sida iya. Tuhan terima kasih lalu pia mega bala ketuai-ketuai lala penolong-penolong bala ti enggau kian Tuhan. Indah leka jaku nuan dikunsi awak ke nya datai ngagai sida enggau luar biasa. Berekat bala anak tu Tuhan. Berekat semua pengawa ti dikereja sida iya ba kem nya Tuhan Jesus. Seliah ka ari utai ti tau nganu tau ngemedis. Seliah ka ari utai ti tau nekul tau nanggul. Tang awak ke pagi tu sida iya ngasai ke bepun ari pagi tu sida iya udah ngasai ke utai ti besai nyadi. Utai ti besai nyadi. Tuhan nuan ngayan ke diri empu ngeluar biasa ngagai pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Kita mega besampi ke Pastor Britain 10 tahun anniversary sida iya bulan hari berapa hari 6 tu. Yes, Tuhan Jesus ku besampi ke Pastor Britain uh, ti uh, enggau raban iya ba kenawit dia Tuhan dengan kabah sampai kami dah lebuh sida yang ingat ke nuan dalam Dalam uh, uh, 10 tahun anniversary itu awak ke leka awak ke utai ti panas terus nyata jadi. Kerja ajiah nuan terus jadi. Lalu Roh Kudus nuan terus bekerja. Oh awak ke ruang panjai nya ngasai ke Roh Kudus nuan terus bekerja Tuhan. Bak runding mensia tusah ka jadi tang bak runding Allah Taala nadai utai mustahil. Nadai utai mustahil laban bak Tuhan semua utai ulih magang. Tuhan terima kasih urapan baru datai ngagai Pastor Britin ngagai uh, bini anak ya Tuhan lalu pengawa ya din Tuhan. Tuhan terima kasih kami beri puji kami beri basa kami beri mulia ngagai Tuhan siko aja. Dalam nama Jesus kami dah sampai semuanya buat Amen amen amen. Haleluya. Amen. Ngagai bala sapa ti ngagai bala sapa ti ka ngau uh, anniversary di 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 ngau di dengan kabah din. Okey, tau madah ngagai aku okey sapa ti ka aku pastor aku ka ngau anniversary din. Okey, so madah ngagai kami ko madah ngagai pastor Britain din. Okey. Okay, terus Tuhan berkat kita semua. Awak ke pemulai kita rindu tu Tuhan ngau kita. Amen. Lalu berkat hidup kita, lalu ngau kita belama-lamanya. Tuhan berkat. Mengikut Yesus, itulah kesukaan.